Anyang laki din! Ay, jak makaturog ka po kadagita ato kak. Makatagtagarida. Kas kamatlasan adim makal dito yung baryo. Kat, italaang manan nga agkokak-kokak dagita ato kak. Itala nga mi na nagtudaw. Ay, ada ko madagiti agtiliw ka dagita ato kak. Tiliwan da amin idan. Tapno awan tinatagaray. Ay, ano nga. Kadasin minsa kinibayaw tag silaw iti tukak ah. Kunam mulan ka ba ula? Katno kanayon kami ngagsilaw iti tukak iti day ditatang ko. Ado ti masilsilawan mi nga laklako day dinanang ko. Padasak man nga yaban ni Bayaw Manuel. Taing kami man nagsilaw iti tukak. Oh, Bayaw, anyang iti tararamidam. Nay, si kamot Bayaw. Agar arami dakman iti kulungan ti manok ko, Bayaw. Kastagayam. Ada ka di aramidam inton rabi. Ay kat maturog ah. Ti kayat ko asawain, awan papanam. Kat no agar arbes. Makapasadot met ti rumwar no agar arbes. No kayat mo Bayaw, mapantag silaw iti tukak. Ah, ay kat mapanta ah. Kat no agberbiro kak iti kadwa ka mapanagsilaw iti tukak. Tan nagaduda ita. Alaman nga rod Bayaw, mapanta. Sige Bayaw. Isaganak man nga ro ti pagsilaw ko. Dagasan kanto iti balayo. James, agreeing kan. James. Hindi ka man mangringing. Ni, taywadag nakit din. Oy, agreeing kan, tay nakapay or-orayan ni Manong ko. Dapay ng ururayan nak. Nagsarita kayong matgaya, mamapan kayo agsilaw iti tukak. Aywan kaya man niya. Makisarasarita ka adi mo matong palan. Ay, nalipatak matain. Daga magpaisutungtungan may. Nagadungag paisut ito kak ita, Bayaw. Silawam, tasak ti agtiliw. Ado ti mayawid ta Bayaw. Oh, ijay banda oh. Nagaduday ijay. Sige. Tiliwan ta amin ida, Bayaw. Oh, aguma kang agsida iti tukak kita, bakit? Inakila ko dahito kanina na kuratsa, ta idi pa'y amang ibagbaga. Makamu ka, no isuti kayat mo. Andan pang allowance na gitiubing ang mapanagiskwela. Inton bigat man in tirabi mapan kami man na nagsilaw kinibayaw. Ay, kaya't na arin nabi kayo na mapan. Kayat na, kat no hilig na gayam ti agsilaw iti tukak. Ay, umay mula ang ilako kanyak no ada masilawan nila kay mo ato ka. Wan na. Paborito mi ngamin kanila kay ko, ti adobo ato ka. No kumata ka baulan mi pailang ti mapanagsilaw. Ay, bapan kami akan nila kay ko. Ay, saan mi ngamin na nakabaulan? Ay, kasta ka di, nana. Oh, kat, mano ti bayad amin dagiti to kakalakom. Bayaw James ngay. Nakaturog, manong. Nalipatan naman ng aya, mapan kami agsilaw iti tukak ita. Nalipatan naman Ay, inakriingan. Ay, na yun. Anya mo tanday taatao takanayon na malipatan ti pagnayo adwa. Sigurado ngamin nga dumanin ti masilawan mi ita atukak. Adumanin ti ilako minton bigat ading kao. Ay. Apay ngay Bayaw. Tagsuysuyab ka pa'y may. Makaturturog akpay ngamin Bayaw. Kaya't ko kumapay ti maturog. Bayaw. Apay ngay. Awan matlat mangagkon atukak. Sa bali ngamin dito'y napananta. Sa bali? Kat adang harod masilawan ta dito oy. Bareng imbaga ngamin di kumparik ang napandamot nagsilaw iti tukak iti nagsilawan tayo di rabi
Iso asigurado nga awan maalata ijay. Aya, iso dito yung maten tinapananta. Mangmangag mo day jay bayaw. Ni, tukar mo Aslag kang kanta. Asidagtan samot ng iti video kibar. Ni, kasano tangarod ang makasilaw iti tukak ita, kat sa bali mo tinagturungan ta, Jak amo nga dagayang video kyan dito yung abanda. ure siya. O, daytan jay video kyan. Ni, naglawag mo't ditan. Ado ti agin inom ah. Asos, Bayaw, ag kaiwara ba iti adda iti ruwar. Wow, bayaw, nagkikiting t-shirts ta. Kan adda pa'y nakapalda. ay, bayaw, agawitan. Sa balin da ito'y naturong ta. Apay nga gawit tangay. Anya nga iti masilawan ta atukak dito Adda, sabali ato kak. Anya, sika tabaro ka pa bayaw. Barang ditan ang masarakak, di nabayagan na birbiro kak akapungan ko. Ket kasanon nga iti panagsilaw ta iti tukak. Agsilaw tayo ito madamdama. Unain tapay dagito'y dadakkel ato kak. Anya, sika talaga bayaw. Bayaw, nagpaspas mo ti panagtagay mo. Iso na bartag ka adagos. Imbangarod, tayong tugot kiti pitakak. Nga ado ti kwartana. Hello? Ah. Ag-order kayo kadipay? Ano siya kung di-ordering nyo? Ah, bayaw, naglapsatin a babae da ito imasidig dito lamisahan ta. Ano ti makunang bayaw? Order akaon. Anya ka di pagtungtungtungan nyo? Iramang dapat Adala yung pagsarsaritaan mi kinibayaw ko. Oy, iraman dakmod Order akon bayaw ay nagpintas raw. Kasanon dyan pa nagsilaw tayo dito kakbayaw. Anya to ka? Ako jay kukak ko na. Bayang lang day ta kukak. Sagmamano kaya, ading, ta orderan kan. May salaang mat abasit at tukak day ta aglagto-lagto dita basket nga inyawid mo, James. Apay ngay. Awanti na silawan mi ita. Kat no nagado ti tukak nga agkukak-kukak idirabi Kat no nagado kami mat ang nagsilaw idirabi Imado kayon? Wain, nasurok kami asang hapulo. Kastaya. Kat ni manong ko ngay mat. Agpada kami mat lang itinatilew. May salaang abasit at tukak? Kat wain, Ni, kunak man numapun no day ti basket yo. Sapay nagorder ni Nana Kuratsa iti ado. Bayaw, sublian ta dagiti babalasang akin na date ta idirabi Nagmayat gayam ti adda ka pinungan na sika. sublyan tamanin ida. Adda kwartak no kakasta abanag. Kat kasanon nga ni bakit ko? Ay nagkapoy kan bayaw. Di bagam amapantaman ni nagsilaw iti tukak. Ay, iwanan niya. Kasta lang ni misis mo. Bula-bulat singam lang. Mayatag. Neng, nakariin kan. Itay pa kababain mat kini bayaw no pagurayan pa'y. Bayaw! Oh, adaman gaya man ni Manong. Nay, udak man no nakaturog ka manin, bayaw. Ay, saanin bayaw? Nakababain mat kan no riingin dak pa'y. Mala, mapantan. No nakasagana kan, di mapantan. Mapan kayon? Katwain. Kasano amapan kayon? Katawan matawit yu apag silaw. Aywan na niya. Si kamot bayaw, nalipatam ti kaimportansyan. Diyan ngay basket yo. Halamon bayaw. Apay, managlilipat kaitan. Ay, huwen bayaw. Inakalaan dagiti ka sa pula. Bayaw, Nagado atukak ti agun uni. bayang pay laing dagita atukak. Ago madangag kukak-kukak. Kahit masawan, agdiritso tamanin ija video kyan. Katuna, naskan na masapata. Tagur uray dagiti chicks ijay. Sa bagay matkit di Oh, mangmangag mo dayjay. Madaman ti pa nagkakantada, bayaw. Kaya't nasawain, asidagtan. Ay na, nagragsakak bayaw. Uray sak mo ta, kita man. Aging katlapayag ko ti isam ko, Oy,
bayaw? Talaga nga da kami manan, ading. Ayan na nga day kadate ko. Kwa. Adapay lang ijay nga make up. Kaya't na, anapintas asumango kan ka. Ah? Ala, umunag kayo ta ginom tayo pa. Ay, katuna. Umaykan bayaw. Nini. Anya day limabas dito yung sakak? Tukak samat. Tiliwak ka din bayaw? Bayang pa lang dahil tatukak. Makidate takit di taunag. At dadakkel atukak ijay. Ay, uwan na niya. Apay ngayong awan matlaang nganda James kan ni manong ko. Aldawon, nagsilawan da nga tangay iti tukak. Ay, balasang kaw. Ada ka din di order ko at tukak. Awan na. Saan pa'y matasimmangpot nila kay ko nagsilaw idirabe eh. Isukumati kayat nila kay ko alutwa kasi daan may. Ay, oray siya nga rod. Kat mas daawak no apay nga awan da pay. Mala no sumangpot da kat ada masilawan da. Ipan mo lang ijibalay may wan. Wan na. Gulpiak amin dyan atiliw da ato ka. Bayaw, anya nga iti rason ko kundi bakit ko. No apay nga itatala nga nagawid. Santa met ngamin na napuputan ti oras. Nagmayat ngamin ti adda kapimpinungan na bayaw. Delikado akin ni bakit ko. Numamuan na nga da sa bali akin na pinungan ko. Dahanag mo na ya bayaw. Apay ngamin amamuan na. Diyak mo't ibaga. Rumbang lang, asan mo nga ibagbaga, bayaw? Alangan mo't nga isagmak ka bayaw. Kat sikatikad kadwak nga agsilsilaw iti tukak. Umunig tapay nga ron dita balay bayaw, tagkapita pay. Agawid akong bayaw. Tayo nakmatan pa kanin dagiti tarakan ko amanukon pataw. Inton rabi into manen bayaw. Anya nga iti aramidon tayo ton rabi bayaw. Kas iti sigod angar aramidan ta. Anya, ti aramiden yaw. Bakit? Da ka dita malikodan, me? Itayak pa'y ngagdengdeng iti saritaan nyo adwa. Nangag mo amin na nagsaritaan may adeng. Amin na nagtungtungan nyo, nangag ko. Pati jay. Pati jay kapinpinungan, nangag kumot day jay. Baruak pa yading ko. Katsi ka, James, baro ka pa'y, ha? Sahanan ta asawa kan? Mano aya akapinpinungan ti kasapulam. May salaeng, bakit? Si kalaeng. Bayaw, agawid akon. Inakaw natin ka. Agsilaw ta ka di iti tukak inton rabi bayaw. Siya kon timang sungbat. Saanan? Huston day ta pa nagsilaw yu iti tukak. Bakit? Maturukan. Apay, di mo mangagtiuni dagiti tukak. Mangmangag ko, nga makaturturog ak. Sakit sa anak pa makaturturog. Nagtagarida ngamin. Masapol amapan ko ida silawan kan tiliwan. Kayat mo tapag kukakan ka nga agpatnag, ha? Ay, saan mo bakit? Masika ka di kanyak. Agsilaw iti tukak, ngam sabali mat gayam ti silsilawan nyo? Nibayaw mat ngamin. Insungsung nak. Kat, simorot kamat. Inawis nak gayam. Ammo konti style mo. Rason mo lang dayta. Ngam kinapudno na kayat mo mat. Ala, maturukan. Bayam dagita ato ka nga aguni-uni dita. Bayam asabali timang silaw kadakwada. Sayang dagita ato ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Sa dino tinagapwam, abi anak ko. Iti restaurant nga ipaspasublat ti kaaruba tayo nanang. Napan ko laki kinita ano mayat matlaang. Ka, sublatam nga raw. Kumaan nanang,
Ngumdakkel mat agatad ti dawdawaten da. Pasublat pwesto ngamin dayjay. No alaak, kukwak amin agamit dayjay. Di mo mabalin ti agloan, aya. Kano ado pa'y tilon ko ajak na bayadan, nanang. Dayta nga agpaysaw ti rigat na kat. No apay nga men, alone ka alone mo't ide. Sayang nga rod, nanang. Agraman pag out of town mo, ilon mo pay. Iso nga rod nga agnegosyo tapno makabayad nanang. Amo kun ti aramidek, tapno adda pagpuunak, nanang. Agkapi-kapay Mari Abi. Agyaman aklaunay, Mari Merlin. Anya nga binti umay mo ibaga ako ng Mare? Kwa Mare, kastoy ngamin. Agnegosyo akmet. Siyak ti mang sublat iti paspasublat da restaurant da. Apay nga rod asyak ti pangibagbaga mi ti dayta Mare. Kayat ko asublatan, Mare. Iso na lang takurang ti budget ko. No kayat mo, paggudwaan ta ti mabayadan, Mare. Dayto ti listaan dagiti gamit iti dayja restaurant. Dayto mo ti total ti bayadan ta. Ni, dakkel mat gaya Mare. Wen, nga mabawi ta adagos, taado ti customer, Mare. Ipasublat da ngamin ita, taaga broaddan. Di ka madanagan. No adda ti ganansya, o di paggudwaan tanto, 50% ti bagi mo ti 50%. O sige, kasaritak nila kay kuno niya ti maibaga na Mare. Bareng umanugot dayjay. Dayta tigatad apagguduan mi ka ni Mari Abi lakay. No pagguduan nyo, di pagbingayan nyo may tiganan siya ayaw. Uwan alakay, 50% kanyak, 50% matkan kwa na. Mga ala kayo iti tauhan nyo Sigurado alakay, tadyak mat masangot ag trabaho ijay. Adamat anak tangaw awir ko. Panag ko nang bakit, saan kayo nga ta malugi dita? Ado ka no mati customer lakay. Anya nga ta agpaiso? Isupay kumamat ti mabingay ko di talakay. Tapno matulungan ka matlaang ka dagiti gastos dito'y balay. O sige, mangiruar ka iti kwarta. Ngam siguro dumlaang nga adda ti share mo dita bakit? Ang mga nuutang mo ti kayat ti kumaraym. Ay, saan lakay? No paggudwaan mi ti bayad, restaurant minto dayjay adwa. Imanugutan nila kay ikaw, Mare. Ayan nga iti kwarta, Mare. Adtoy, ang sakbay nga itad ko kan ka, adaman pa'y kayat ko alawlawagan, Mare. Anya day ta, Mari Merlin. Ay, okay lang nga sanak nga agtrabaho, Mare. Adalat ta ti maala ka bingay ko? Ikato na, mangala ta iti sweldoan ta. Kalpasan na, maibawas amin agastos no mano ti sales iti makabulan. Ti mabati, iso ti pagguduan ta. Okay, Mare. Maawatak itan. Adto yan ti kwarta, Mare. Okay, sa akto ag-update kan kano kasano. Kasaritak pa'y ni Densyo. Sumarungkar kan tulaangan ijay no saan ka abise. Tapno makita mat ti negosyo ta. Nagtrabaho ka iti restaurant ide, saan ka de, Manong Densyo? Wen, apay ka di, abi. Amangan kunak no kayat mo apurdiyaan ka. Apay, ada restaurant nyo aya. Anya kalakit din. Adda siyak timang sublat iti restaurant da Gia. Restaurant mi dayjay ken ni Mari Merlin. Kasta ka day. No kayat mo, sika ko matitangdanan me. Agbirok kanto iti dua akadwam. Tay close friend mo tapno nalakalaang akasarita no kwa. Sige. Manungay ti pordiya. Minimum lata Mala, umay kanto ijay balay no saan ka abisi. Tapag saritaan ta dagiti rumbeng ama arami.
Kumusta ti saritaan niyo kinidensyo? Mayat ka day? Una nang, Kat, kaano nga raw amang rugida? inton sumaron no alawas, nanang. Inton sumaron no alawas ngamin, tinagtulagan mi ken Gia. Di busy kan tumat. Una nanang, asikaswak mateng tinegosyo mi kin ni Mari Merlin. Mayat day ta. Kas makita kat napigsa mo ti restaurant da Gia. Una nang, adda pa yan ti suki da. Ay kat mayat Adda ti pagrugyan niyo iti kumarem anak ko. Lima ba sa kiti restaurant yo kin ni kumarim abi tay bakit? Anya nga iti damag lakay. Ado ti customer yo. Ay kat mayat ano kas talakay. Dakkel to ti pagbingayan mi ken ni Mari abi no ko Mapan mon tumot pa siya rin ti restaurant yo bakit? Ay uwan alakay. Mapanak to no sa anak abisi. Mala, agpalas kan ta itimplan ka iti kapem lakay. Gimatang ka din iti asukar. Anya kalakit din ay alakay. Siyak pa iti kunam. Gimatang ako na. Intugot mo ti anak ta. Wen, angam di ka madanagan. Tanagpayong kami mat arimwan. Mari Merlin! Mare! Adda ka ka de! Adaak dito'y Mare. Sobrang kalatan Ti anak mo ngay Mare. Ay, nakaturong pailaang Mare. Ay, anya nga iti umay mo ibaga. Imayak ta ited ko tibingay mo itaabulan. Ha? Ada-adagusan Mare? Una! Kasi ti apo, addamot na urnong. Ay na, agyaman nak Mare. Awan anyaman na Mare. Isupay ang maigatang iti masapsapol. Hindi ito'y lang, itad na. Di ko na nilakay ko kat ano ka naman ti customer mi. Wano, sinaornak ti kumare. Oh, Mare, napaulimag ka man. Ay, kwa Mare. Dala na lagip ko. Intad mo kadimot lang, tibingay ti kumarem abe. Nalpasan ananang. Anya nga iti kunanakan ka. Siyempre, naragsak. At least, adda na bingay na. Kat, kumusta mo't na din siya ijay? Saan da amarigatan iti trabaho da? Saan, nanang? Adamot kit di kadwana. Kat husto narigat mo't no trabaho na amin a klase iti trabaho ijay. Iso nga rod nga imbagakken manong densyo nga agayab iti kadwana, nanang. Mangantan lakay. Sinigang akarni ti babong. Wan, intad ni Mari abi ti bingay ko itay. Iso agim matangak iti naimas a pangarabyan talakay. Di dakkel mo ti bingay mo bakit? Sakto lang. At damay gatang iti bagas. Wan, adaman. Mayat nga ron, ano kasta? Nag-click ti restaurant yun, iti kumarem. Wan lakay. Iso na lang ta medyo agdwa-dwaak. Ha? Panagrek na kat sasauran nak ti kumarek. Anya? Di agimbestigar ka, baka saan mo't amabalin sa oran na ka? 50-50, ti bayad ti puunan nyo. Umay ka man pa, manong densyo. Apay ka di, abi. Dahito ka dila ang ti sales tayo? Wen, dahi talaan. Sigurado kayo awan ti kinupit yo. Ay, saan may mga ramit ti mga alay, ti saan may ako ka. Sa may isa, adamo ti CCTV. Nasaya at mat nga rod no kasta. Alaak amin da itoy. Amin na koleksyon. Una, apay, adda pa rekod? Ay, awan mo kidi mangibati ka kung may ti pagbariyami, karagiti customer. Ang mga nubuo man na sa ngaribo, ti ibayad da. Sige, mangibati ak iti 2,000 laang. Mabalinday ta. Tinapatag, kitad da.
kumusta kayo matan dito, Manong Densyo? Nasaya at tamot Merlin, ading ko. No imay nga tap ng mga alay ti koleksyon. Awanan. Hinala ni Abi aminin itay. 2,000 lang din, bati na. Saan matkit di? Imayak lang, takayat ko abisitaan ti restaurant mi itigayam ko. Agtugaw ka pa ya. Ne, adamat gayam extension na itiruar. Uy, nangikarga kami tilamisaan kan tugaw. No, saan nakrowded dito unag. Ay, uwan mayat tinapanunot yun. Adumat gayam ti customer. Uy, isa medyo dakal mo ti sales tayo. Panawan ka pa bita. Ang mga numover ko ti lutlutwat. Ituloy tanton tag istorya. Indon madamdama. Agoray ka man, Abi, anak ko. Apay ka dinanang. Pudno ka day, abalitok day ta kwintas mo. Wala nang. Pudno day na. Day ta, tinangigat-gatangam iti koleksyon iti restaurant. Saan matkit dinanang? May salaang ti kwentas aginatang ko. Tidaduma, imbayad kun iti loan ko. Anya lakit din ay anak ko. Ammo ka din ni Marlene nga imbayad mo iti loan mo ti koleksyon yaw. Wala nang, impakadakan ko na. Sige laang ko na namat kanya. Ay, siguraduam lang ah. Wen ka dinanang. Apay, anya ti panagkita yu kanya kaya? Ulbod. Dito'y balay ka dito, nagkapon ni Abi, bakit? Awan mat nga imay day ta nga Abi. Apay ka di? Ne, nasalaw ko dito dalan ni tay. Kunak, ano inyag na tibingay mo? Idi na palabas pa'y alawas nga ururayak. Ngam awan mat. Di naladawain. Wan nga rod lakay. Di namat ito din tibingay ko. San matasigo da kastoy? Apay nga ta. Day ta ti santay nga mo. Kan kasaritak tuman ti kumarik lakay. Agpalas ka. Tas ikapay lang ti makam mo iti anak ta. Ada ka din ni Abi, Nana Loleng? Awan ni Abi dito'y balay. Ada tinapanan na. Saan mat ngaminan ang mata tao dito'y balay? Ada ka di masapul mo kan kwa na. Salud-sudak lang ko matibingay ko, Nana. Di na ngamin intad tibingay ko, di na palabas abulan. Ne, kunak man no impakaamuna kan ka nga ada nangusaran na iti koleksyon yaw. Ay, awan mat, Nana. Awan tinadakdakamat na kanya. Ay sos, no kasta, nagulbod nga rod ah. Anya lakit din day a tao. Mabalin ka di amaamuan, no? Anya tinangusaran na, Nana. Gimatang iti balitok a kwintas na. Tidaduma, imbayad na kanaw iti loan na. Anya, amangan mat no nagastos na, agraman ti kapital mi, Nana. Anya ngay, Abi, kaano nga itad mo tibingay ko? Ay, pasensya kan, Mare. Talagang awan pa'y ti maitid ko kan kaitang. Ne, apay kay Mare. Manmanulangan ti customer. Anya aman mano, kat adumat, di ka man agulbud dita. Pudno ti bagbagak, Mare. Amok imbayad mo iti loan ti kwarta. Ha? Iso ti imbaga ni Nana Loling kanyak. Awan tinagtulagan ta nga ibayad mo iti loan mo ti collection ti restaurant ta. Kwa, Mare. Nagipitak laang ngamin. Iso anaaramid ko ti kasyay. Una yan, Mare. Nakaigam ka lang iti kwarta, kasta ka matan. Ay, pasensya kan, Mare. Ikanak itiin ng abulan. Itad ko ti bingay mo. Talaga lang amin nga awan ti mairwar ko ita. Ngamjak mat itarayan da ita, Mare. Saan ko nga itarayan ti utang ko kan ka? Kumusta nga? Innam abulan ng tinapalabas. Alaal kong tibingay ko. Mare. Anya man ang tirason mo. Awan pa'y, Mare. Kasano nga awan?
Katinal daw mat nga agluklukot ka iti restaurant, Mare. Ay, kwa ngamin, Mare. Ay na, Mare. Siyak mat ti maperwisyo iti kastangar aramidam. No di ka agtungpal iti saritaan ta, isublim ti kwartak, Mare. Scammer ka mat gayam. Ni, saan ko mamat akasta, Mare? Jakon kayat ti agbalin na business partner mo. Saor ka mat gayam. Si kalaang mat ti agnumnumar iti negosyo ta. Ulbot na dya tao lakay. Una yan, tikas takay naramid na bakit? Ay na, ma-stress ako amang pampanunot lakay. Scammer mat gayam da dya kumarek. Day tapay kit yan, iguso tinang dadaal iti relasyon yung agkumare. Kasanumat nga minlakay. Rimwar ti pudno nga ugali na agapula ang iti kwarta. Kahit, kanya nga rodon ti planom. Agpatulong akong kini kapitan. Tagpatangken mat ti kumare. Pangaasi, Marlene. Di na ko maireklamo. Sa anak nga agpatulong ka ni kapitan no nagtungpal ka kumaiti saritaan tamare. Awan pa'y nga minti kasyonahan ko itamare. Promise, itad kunto ti kwartam. Isubliktum. Awan lat amok dita. Maasi ka kumakanyak, amare. Saan amabalin nga agpalya ti restaurant? Taawanan ti pangalaak. Kasano ko maamaasi akin ka? Kat awan mat kaasim iti padam a tao. Asino ti luklukwam, ah? Ipasublat kun samot ti restaurant, nanang. No apay nga men adi mo intad tibi nga iti kumarem, ah. Imbayad ko nga rod iti loan ko. Tapno ibagakan ka. Saan apagbayad iti loan, ti koleksyon niyo iti kumarem. Nang runa pa'y kat saan matgayam nga imanog ti kumarem. Ay, awanin, ananang. Masapul matan ang maipasublat day jay. Ay, sinayang mula ang anak ko. Diyak gagara, nanang. No saan kumakas na tinaramid mo, di mayat kuma. Ada kuma ti source of income mo ita. Ngam awanin, nanang. Saanan akayat ti kumarek nga agbalin kami a business partners. Ay ka talaga akasta ah. Saan lang at inigusuyo ti dinadaal mo? Agraman ti nasaya at alinangan nyo iti kumarem kat apiktadaw. Gapo iti kinadakas mo, abe. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Aday ta, naludakon ni Sare. Sigurado nga umawag dayto yan. Iso nga umadayuak, tapno saan amang ngagnilita ti pagsaritaan mi kin ni Sare. Aday ta, isong ti umawawag. Ay, hello, Sare. Hello, Paps. Adan din load mo. Kat agyaman aklaunay, Paps. You're always welcome, darling. Basta agsend kanto kadagiti picture mo, wan. Sure, Paps. Orayam di send ko a picture ko. Jay sexy a picture, wan. Wan ka di, Paps. Sige nga rudain. Urayak lang ang send mo aladawan mo, Sari, darling. Bye, mua. Sino tayo nakitak akaw-awag mo iti cellphone mo, ah? Dayamag. Oh, di ka naglibak, ta nakita ka. Ang mga nun ni Pari Pilo, At dalaang di tabangir abalay. Ngam awagan na ka, kasta. Masadot nga ruda na rumuwar iti balay da. Mapan kami kano agbuya iti palaut.
Apay nga raw, anaskan nga umadayo ka ngay. Ha? Umadayo asasawa mo tabakbakitan. Di ka kamanlaan. Nagato adamdamagam ay nyalaki tayo. Umayak man dito'y balayo paray. Apay paray, anya ti kagaram. Imbaga kami kinibakit ko. Ang mapantag buya iti palaw. Ay ka mapanda paray. Nabayagan ka dadyak nakabuhay ti palaw. Ay, ang mabait lang pare. Takachat ko pa'y mantoy chatmate ko. Ay na. Jak maichat analayang iya balay. Takanayon nakmatasip-siputan ni kumarem. Apay, agsilos pa'y lagay paray. Ay, pirmi apare. Bakbakit ka na si Lusa. Sa dino tinagapwam, Napan kami nga ron nagbuya iti palaw. asino ti kadwam. Saan ka di ako nakani pare pilaw? Maamwak mo lang, nululbutan nak si kagaray. Ululbutan ngay bagbagam mo tabakbakitan. Agsagana ka kanya, no adda maamwak si kagaray. Adakamot paray. Anya ti umay mo ibaga. Agpaiso ka day, anapan kayo nagbuya iti palok kinigaray. Ay, wag maray. Apay ka day. Kunak no da sa bali anapanan na. Mapanan na kay kumamag maray. Kay iti babae na Kaya, hindi kas diya kalakay na makababae pa'y lagbag. Ay katpermi Iso mo la permi asilos mo amaray. Ay kat natural Taasawa ka nga ron paray. Baybay akit din, akumkumpor mi babae ti kachachat na dita. Anya laki din. Ha? Ay, wag mo kidi amaray. Nabati ni Gary ti cellphone na dito'y suka. Ay, kita man no asino dagiti kachachat na. Adamot password na. Talagang adda ilumlumeng day talaklakayan kanyak. Adda ni Garay. Ibatik mo ti cellphone na kat darasag tirumwar. Siripag man dito'y tawa. Saan nang among adaak dito'y ngagsirsire pa. Nay, dayjay, adda umaw-awakan ko na. Hello, darling. Darling kaya ma. Ay, naimpagmatay mawag ka. Mailiwak itinalambuyo ta pusis mo. Agoray ka man. Hoy, Garay! Ay, natin aramidam dita, si kabagbakitan. Bakbakatan kaya ma? Yag mo day taasil phone tay badda-badda kumalangan. Husto na, hustaon, natadaalan di cellphone ka. Ay na, hawadan di cellphone ka. Ay na. Nay, apay nga da kayo tatang? Anya ti umayo ibaga? Ay na, natadaal di cellphone ko anak ko. Impayat-payat ni Nanang Yaw. Ay, unay mo tin ni nanang? Apay nagdadaal ngay. Ay, napalalo ti imon mo ti tao. Bakitan lang arudan. Ngam agimon imon pailaang. Hapay, madiaya aragrag sa akag tibagay kat umada nilang arudan ti hapit ka. Ngam tay inayaw, killjoy Mike. Ala, umaya kay balayo, nakasaok ni nanang. Anya kayo mo nanang, tatang.
No kaano pa'y abimakit ken lima kay kayon? Day takid din may papaniti selos ti pagkaskastaan nyo. Tinam isukid din tinang dadhal iti cellphone ko. Di naman nga rod masukatan. Tapno awanan usaram nga agbabae. Ay, kakaiso na paglilingaya ka cellphone ko, dinadaal mo kitain. Ay, da kayo mat nanang. Apay ngagdadaal kayo iti gamit. Siyak pa yan ti akin basolita. Kat ti amayo ti babae raw. Kasano nga ibagayo a babaero? Kat saan mat nga rumrumor ni tatang? Lakayin ni tatang. Saan mat lang nga na makababae day tananang? Wan, saan arumrumwar? Ngem ado ti katsatsak na babae. Ay unay kayo lakit din nanang. Enjoyin nyo kit di ti biagyo. Talakay ken bakit kayon? Sana day ta selos-telos? Ta saan kayo muta na teenager? Nanggag mo, tiko na ti anak mo. Ay, kasta gayam. Bawal gayam nga agsilo sakitan. Ala ang aron, tangay iso ti kinunayaw, di isaw. Ay, saan kayo kumamat nga agpasugnod, ananang? Ala, ibagak ken manang jingki, tasukatan na tinadadael a cellphone nyo, tatang. Maminsan nanang, saan kayo nga agdadaal iti gamit? Maminsan pa'y nga agdadaal kayo. Awanan allowance ang maawat yo kanyak. Talaga nga isakit yo ti amayo. Saan ko nga isaksakit, nanang? Ngam sayang ti kwarta amay gatang manan iti cellphone ni tatang. Apay nga agselos kayo pa'y lang, kat bakit kayo lang arudan? Nagsakit mo tan ti pa nagsasauyo kanyak. Sorry nanang, no, nasaktan kayo. Ngam agdadaal kayo mat ngamin, isupay paggastusan. Alaga, mangrugi ita, baybay akon ti amayaw. Ragsakin yung mitkit di ti bagbagiyo. Saan man ani tatang ti pagproblemahan niyo? Ay katwan no iso ti kunaya. Baro a cellphone niyo, tatang. Ay, agyaman na klaunay, anak ko. Saan yun to nadadaulan ti cellphone ni tatang, nanang? Sayang ti kwarta, no dadaulan niyo manan. Ala, saan kun adadaulan day ta cellphone? Makichat ka, aging gay ti kay kayat mo. Ragsakum laeng ti bagbagay. Ay, nananang, saan kayo kumangagap-apak ni tatang? Pangaasiyo man? Alawin, matong palami na kayat yaw. Sa naklatan ngagsasaw. Saan kay ngagpaspasugnod, nanang, kunakmanan? Anya, ingkabil mo mula iti utek mo. Dagiti imbagbaga dagiti anak ta si kabakbakitan. Wan, si kalaklakayan. Mapan ka kiti naggaaw tabagantan. Aggaw tarupam, manipod ita, kanya-kanyatan. Si kamot ti agluto iti lamutam. Pagan ano ka nga ilutuan ngay? Ibaon mo, dagiti katsat mo, ta ilutuan da ka. Kalkalpas nga imbaga dagiti anak ta asaan taga-agap-apa. Ita, apa anak manoin? Mangrugi ita, di nakasasaw. Tapno saan tangagap apa? Makamu kamutan iti biyag mo, ha? Papanam ngay? Mapan ko dalusan ti bakan ti akwartaw, tay jayak amaturaw. Di kan kayat akay da. Day ta cellphone mo ti kaidam no kayat mo. Anya laki day. Anya? Anya manan ti pulpulong ni tatang, asaan nyo nga inlutuan iti kanan na, nanang? Ibagayo iti amayaw, ta ibaon na ti katsat na amang luto iti kanan na. Ay, unay kayo lakid din ayan, nanang. Apay nga isakit yung launay jay amayaw. Rumbang laeng nga isumit ti agluto iti kanan na. Tawan mo't ar-aramidin na.
Ti makichat lang ti paglaingan na. Mala, takasaok to ni tatang. Tangay awan gayam karbangak nga agsilaws. Kanya-kanya kami langan. Oray pagturugan sa balin ti kwartaw. Ay, di yu laki din maayos ti pagbagiyo mo. Ibagam iti amam, adi nakasasaw, tapno awan riray. Alawan. Ibagak dagitakin ni tatang nanang. Ya kayo lakit din aya. Tapno awanan ti ririyukin ni nanang tatang. Ano sanyo ada kayo ti agluto iti kanan nyo? Ay ketuanan Salbag da nga inayaw. Apay nga agpaiso ngamin aya, nga ado ti kachat yo. Makigaygayo maklaang bait. Makigayo no kayat na. Apay paritan nak nga Di yulatan kasasao. Tapno saan kayo nga agap-apa? Ay, na kaw nga. Kabalak pa'y mo't kititag luto iti kanag. Alang araw, awagan daklaan. No da problema yung. Nagmayatan ti kastoy. Awan disturbo dito'y pagidaan. Makachat ko na saya at ni Sare. Pasaray at dapay video call na. Tinasayat. Ibagak man kit de ta umawag. Nawaya kami nga agsarita. Taawanan jay bakbakitaan akay da. Nawaya akmat ang makichat iti batchmate ko iti high school. Balo ka noon. Inton nasurunak, ibagak matan abalo ak. At day tamanan ti chat na. Basa. Kailiw ko manan ti busis mo. Mabalin ka day nga ag-video call tamanan. Replya ka dagos. Ibagak nga isaw ti umawa. Nagmayat gayam ti adda kachat na. Isumot lagayam apagayat day di alaklakayan ti makichat. Ay, ibatik pa ilang dito isupato'y cellphone ka. Tamapana kon agprito iti itlog asida. Saan sapay mat anak ka rin day di alaklakayan. Imuna na rin daya bakbakitan. Hadamot ti cellphone na dito sofa. Hadamot nagchat kan ko na. Ay, nantabasaag man. Good morning, my beautiful batchmate. Nangan kan? Ne. Basaak man dagiti napalabas a conversation da. Alalala. Dahito ti may sapay at chat. Kailiw ko manahin ti boses mo. Mabalin ka day nga ag-video call tamanahin. Ne. Kaya't naasawain. Adamot ka video call ni bakit ka? Ay, sos! Ay, matinsamot ay tuyan. Ay, maday at talaga. Ay, sumayot na dyan nga inayaw. At nakachat na. Kabats na pa'y. Batsmate ko na. Ay, ka-video call na pa'y. Anya,
Kunak man no da kayo ti adu ti kachat na, tatang. Ay, kauray man ni nanang yaw. Ay katbayan yun Uray kat agpada kayo mat. Ay, jakayat. Jakayat nga da sa bali akasat ni nanang yaw. Anya? Da kayo mat yung selos? Ay, mapang-ur ko di ka video call na no makita. Anya? Apay nga da ka man anjing kay. Anya man ang timpul-pulong day tanalaing nga amam. Ada ka no ka video call yo, batchmate yo, nanang. At damot nga agpaisaw. Apay aya. Ay, saan mo na mabali na ka video call? Tapay ko ma. Agselosa. Anya? Ha? Siyakto pa'y katawan karbangak nga agsilaws. Ita, sikat agsilaws. Kasto na ay isang deng taan ti makichat. Ay, sana ko na makichat iti ure asino a babae. Basta i-block mo dayta ka video call mahuan. Anya? Ala, makamo kayong agtungtong, nanang, tatang. Sapay ko mata maayos yu dayto ya problema yung. Ay, agsubli ka kumane di pagindaan tabakait. Pakawanan na kumaan. Na. Apay abigla ang nagsubli ti puloy ti angay. Apay asaan mo na kaya ti makichat iti sa balay. At dangaron na basak at chat tay batchmate mo. Ay kit, permimatan nga agimunak. Na. Ita, amo man tirik na na. Ayun bakit. Iso nga isardeng ko ti makichat. Rumbang laang, tano aramidem pay. Aramidek mo. Ay sanan bakit. Saan kunton nga aramiday? Ay anya laki dyan. No anya ti saan mo kayat nga aramiden laking ka? Saan mo kumamay nga aramiden iti sa balay? Mapagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparam. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw di Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sa dino ka di man ti papanam duro lakay. Siguro addamanin mapan mo pakipunsyonan anya. Gusto ka, Mila Bakait. Itang aminti ka sarte anak ni Tata Punso, di tadaya. Iso ti papanan may gani pari magno ita. Ado ka no kay tisagana na. Ay, anya kalakit din ayalakay. Yeah. Day talatan pakipang panganam ti ammom asapulan. Kasta ka dilatan ti aramid mo? Imbes at tulungan nak nga aglako itinatang, tapno adda pagbiag tayo. Ngamsaan mo gaputa day talatan buksit mo ti ammom nga isapol. Ni bakit mo? Anyan laki din na yato asawak. Tulungan kanto, into nawan papanan may gini pari magnaw. Sige, inakon bakit? Aguro urayan ni pari magno di tarwar. Di kagdanag ka rin. Mangyawid akto iti sidaan tayo into malam. Ay, di ka manen mangibabain duro. Ha? Makipangan ka lang arudan, mangyawid ka pa'y. Nagmaditi ka sa tangaramid mo. Agasam ngay day taka ng pare durang. Pinunumot tin iti kastaunay taplataw. Arig na kay aglupyasan. Gusto ka, pare. Nyalaki din ay. Di ka lang nagtagta ka rin. Mangantakid din. Intulong maibos ko, inak pa'y mangala. Aghiritak pa. Anya,
Ay, anya laki, di na kinarawat dahi ta. Ala, manganta nga rin pare. Kalpasan na, agawitan. Siyak, ti mababain. Pwede kastangar, aramidan pare. Anya lagi din di kumpare ka. Nga lalala, mga tagarutan. Inak pa mga lainton malpas ko tikan ka lang. Kurang pa ito pare magdaw. Ala, makamo ka pare. Basta inton malpasa ka mangan. Agawid aktaw. Makamo ka, no kaya mo pa iti mabati dito. Well pare, awan parikot nga oray mabadak dito eh. Basta inakto pa'y mga iti ka inton madamdama. Mangisupot ak tumatan iti si dami iti balay no kaskasano. Alam da gito'y meron anak ka. Ingka pala ikarga Jeref. Ipabudot tulangan ni nanang mo ito. Sumangpit sakbaya si datayo. Nagadumot ng dagito'y akar ni tata. Nangalaan yung ay kadagito'y. Sa dino pa'y kumanga. Inyawit ko tagita. Nagkapwede ponsyonan anak ka. Anya kayo matan tata. Makipangan kayo lang aruden. Nga mangyawid kayo pa'y laang. Nakababain. Inya kalakid din ay anak ka. Ni. At ito san ni nanang mo. Simbang pwede na naggapoy di palengke. Ingkaya balin. Tamang ang tayo kitin. Naimas ti si datayaw. Anya? Apay di mo mutila garawan ang nagita makan bakay. Nalpas kami anangan kini mayrang anak ta. Idin tutos ka. Buy-buya ang matlatan na kita makan. Makan ka na Ay na, jak kayat dagita ama kanduro. Iso ano kayat mo? Si daam lata amin nun dagita. Anya laki din na ito asawa. Alala, no di mo kaya timangan. Panawan na nga rodan dito kusina. Ibusag amin dagita makan. Gaputa, sayang may. Rawot ka talaga. Ah. Inton ko nag-high blood kan. Puro tabtabati kayat mo. Ay, sana mapasamak na ito kanyak bakay. Awan na ito high blood kanyak. Kat no nagsalun ata ka tao. Awan to, pa sa bali amarikrik nakitibakik. No diti panagbisin ko no awan punsyonan apakidarayak niya kiti. Anya? Ay, makamu ka nga rodan. Talaga adi mo kayat ti pabagbagaan. Natangken at talaga ti ulong. Dinakto nga rod pagpabasulan no makaala ka iti sakit mo. Gapo iti nalabos a kinarawot mo. Anya ka diti ko na yung ibagayo kanyak nanang. Ngala, ibagayon, dapin na patiga papanak ita. Sa dinaw, ti kunam apapanam. Apay, mapan kakadimanan makiponsyon. Husto kayo nanang. Iso nga ibagayon. Anya ti kayat yung nga ibagatap no sa anak amauti, iji punsyonan. Ang mga no maibusanak iti makan. Pangaasim kumamot anak ko. Agbaliw ka kuman. Ha? Amom ka de, asikan ti pagsasaritaan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Gapaw iti kasta nga aramid mo. Anya kayo lagi, di na yan nanang. Bye-bye, anyo lagi tatatao. Mapanlamod makibonsyon, ano kaya da? Asaan ka tasyak ti pagsasaritaan da? Just, Ay, talaga natangkan ti ulong. Day talatan kinarawot mo ti birbirok mo. Di mo pa'y matulungan ti asawa mo iti trabaho na. Tulong tulad ta ka di nanang. Basta di yun pakasikuran na giti magagyaw. Awan bibiyang lagi tatatao kanyak. Saan nga isuda ti magpakpakan kanyak? Oh. Maka mo kamanlagan. Makakasarsarita. Pasig abaribar ti panagsungsungbat mo. Paray, nasaya ata nakita ka dito yung paraangan niya. At ako man napatig adamagakin ka. Anya ka dito ita paray. Sila napatig ngagpaiso Ako nga pare, nadamag ko nga. Ngagpaskin ka nun ni tatalando yung tunbiga. Pudno ka Ay, uwan paray. Apay, kaya't mo ka dito sumorot ka nga. Uwan pare, makandaytan ko naman. Anya laki din pare Doro. Basta pakipunsyonan, saan ka nga pauday? Uwan pare, karnidaytan ko naman.
Anya laki ide. Sige nga rod baray. Dagasin naktulatan ni balay indon bigat. Agkuyog tantaw na mapaniti ayan datatalan daw. Un pare, namnamaem asa anak amaladaw nga umay. Tapno saan ta maibusan? Sayang ti karne. Sa dino ka di man ang tinapanan ni tatang nanang. Nakitak mat itay ang nakasukat. Ay, katnapan man nagsapulan ay iti pakipunsyonan na anak ko. Amo matanday diyang amam. Kasla saan amang mangan iti kasdiyang aramidan na. Anya lakit din ayan ni tatang. Di lang maumuma iti karni. Day talatan ti sapsapulan na. Anya nga rod ngay anak ko, kasdiyay mat ti kayat ng aramidan. Mala, di mulatan pa kasikuran ti amam. Ingka kat agripaso, gaputa dandanin ti examyo, mayra anak ko. Baybay amon ti amam. Agbalbaliw tulatan, no kayat na ti agbalbaliw. Wen ananang, nakababain lang amin ti kasjay nga aramid na. Mababainak pa yan iti pagadalan. Gaputa pa saray agdamag dagiti kaklase kanyak. May papan iti kasjay nga aramid ni tata. Ala, bay amanak ko. Kasaritak tumanin jay amam, bareng agbaliwon. Talaga nagado ti makan pare magnaw. Ipapas na ti mangan. Talaga nagimas dagiti ng sagana dapat ay. Ha, nabayagan na dyan nakasida ka dagiti kasto. Di mo na ya pare. Si kalatan ti kitain na kiti tao. Di ka mo ngaminan malmal pa sa mangan. Itay ka pailangan sumanubli di ayan ti makan. Awan bibiyang ko ka dagiti tao. Mangan damot ngamin ano kayat da. Anya laki din pare. In ka pa'y mga alay ti ka nang adupay ti makan. Umay kaki din pare. Agawid tan. Nabsuga ka mo. Mabitlaang nga rin pare si kakamit. Inak pa'y mangisupot iti si dami di pare. Uray nak dito ya. Anyat. Talaga ka de, nga awan babain mo, duro anak ka. Anya ka di malinday tangay bagbagayo na anang. Awan magdakis wan lumading ay naramit ko. Kasano kumaakunayo amang ibabainak ngay. Sa anak mo't alapan nagtakaw, nag-hold up wan no pimatay dita. Nya. Nagadon ti imbagam. Gam saan ka di anak ka babain, akanayon latan, nga ijay punsyonan ti ayan mo. Sapay nagrawat kamot nga rod amangan. Ah, Sapay ugalim mo ti mangisupot. Makipangan ka lang nga rodan, nga mangyawid ka pa lang. Basta punsyonan, si kanti turong ti imatang dagiti tattao. Apay, saan ka de amang ibabain ti kasta? unay kayo laki din na yan anak. Basta awan malingar aramidag. Iso adita kung pakasikuran pa. Baybayan nyo, ag sa ulat na nagitatatao, kayat na nga ibaga, kayat na nga ibaga. Gam nagalas ti kasta apakasarsaritaam anak ko. Agbaliw kan. Sarde nga mon ti mapmapan akanayon kadagiti punsyonan. Tulungam kit din ati asawa mga aglako iti natang iji palengke. Uwin ka dinanang. Tulungak to indon awanin punsyonan na pakipanganak. Anya, hindi. Aniya. O, at iti kapinanang, agkapi tayo pa eh. Apay, awan ka di manan ti asawa. Awan nanang, kas iti sigod ah. Napanmanen nakipangan ijay punsyonan. Tikit dilaing nang agsapul iti pasken. Ay, talaga nga awan deng-denggen na. Inton kwan, pakaisagmakan na lang araw ti kasjay nga aramiden na. Day tamat nga rod ti pagamkak nanang. Ang mga numakaala iti sakit na adi na oras. Gapo iti kinalaing nang agsida iti karne. Ala, bayam anak ko. Kasaritak tumadan ti asawam. Maday, tinalabas apan panangan iti karne. Sa di naman ti papanam lakay, mapan kakadimanin makipunsyon. Ay na. Mapalakpakan ka. Nga puta naglaing ka anang pugto mila bakit. Wine,
Inakmanin makiponsyon di tadaya. Ay na, makapasikur ka lalaki. Day talatan ti ammom nga aramidan. Tilatan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabain ka launa yun. Di ka ka din agong ungit bakit? Alisto ka abo makit no kasta. Sige, sige. Hinako. Ang mga numaladawak iti papalak. Mga lakangarudan iti badom. Agyan kanton iti mapan mo pakipunsyonan. Makapasuron ti kastang aramid mo. Mila ba kay? Pang-ase. Agreeing ka man. Apay ay aduro. Ay, disturbo ka iti naturog. Bakit tulungan na? Nagsakit ulo yung tiyan ko. Ay, diyan ako na maitorahid. Anya ka din ti mapaspasamak kan kalakay. Ay, mabiit lang. Riingag ti anak ta. Itaray da kalangan iti ospital. Sige man, garot bakit tarasam. Talaga diyan ako na maitorahid. Nakaroon sa sakit tiyan ko. Mangan kanduro. Naimbaglakit din ata pinarwarda ka mga adagos iti ospital. Huwag nga rod bakit. Mga pengay. Natengmot dagita nakaidasar nga ipasidam kanyak bakit. Awan ka di ti karne. Mangan kakit din. Awan ti karne. Impakan min iti aso ti inyawid mo a karne. Kaputa na banglegs. Iso day ti makagapo no ape ang nagsakit ti tiyan mo. Na food poisoning ka, gapo ka dagijay amakan. Anya. Ay, sayang pa'y dagijay bakit. Sa pinagado. Ay, yung ngawin amo na bang lisgayam dagijay bakit. Di mon sayangan dagijay a karne, Doro. Pag nakmam kumantikas diyan na pasamakan ka. Rawot ka nga minunay, kaslasaan ka amang mangan. Nala, huston bakit. Bayam, talaga jak kaya tayo hindi mo pan makiponsyon. Jak kaya tayo na maulit tingin siya na pasamak kanyak. Pare, naimbag man na nakapasyar ka. Paray, kumusta tarik na mo ngay? Napakaruan ka magamit iti daya pa nagsakit ti tiyan mo. Ta food poisoning ti makagapaw. No apay ang nagsakit ti tiyan mo paray. Huwag nga rin pare. Nakababay na dyan na pasama kanyak. Sa pala ko paray, tagnakam kan. Pagpampanunutam kumantikas dyan na pasamak ka. Huwag pare magnaw. Jaktong kaya ti mapalmakipon siya. Agsakit tumarin di tiyan ko. Mandya ako pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.